Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík Februari 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé fura duniyair natta fuain bekkín miliyó uggúa third class-or, last class-or bála maincór mukabela gorí no faribó. Yián bekkíne zano de hotá. Fura duniyair bekkún elómola miliyóre uggúa dindar maincór mukabela gorí no faribó. Zodi se boddinot elóm foijjó de óile, boddinor elóm foijjó de óile, uggúa dindar maincór mukabela gorí no faribó. Buzí fara foribó, loizar hoçé, zor hoçé. Añí buzaidde, he Rohingya bekkún bare kiyólla hídor forar. Toratori fúna foribó, warna e ICJ-r court ziyán ehón soler, yián de asé, mes ói zaibói ónorattú. Fel ói zaibói, fúni lon no faiba. Clip gono gono de tálla. Gura duniyair bot dini elóm foijjé de zará asé. Keén hoiyé, foila hoilam de ki, gura duniyair natta fuain beggín miliyóre uggúa third class-or, last class-or uggúa dindar maincór mukabela gorí no faribó. Ín hádis Kuranor zoriya sobut. Ikká dahár, rul ikká dahár. Gura duniyair zedún bot dini elóm asé, ín bekkúne miliyóre uggúa dindar, Allaye zibá Kuran diyé híbar, uggúa híbar elóm foijjé de héndilla uggúa maincór mukabela gorí no faribó. Dorhar foille NUG-ot goli faribá, Kiyangot goli faribá, Kiristanot goli faribá, kissú haçi félai faribá, kissú haitta rai faribá, kissú de asé ikká ikká mari faribá, bekkún gorí faribá. Warna thaim asé, sompotti thaite baço, somoi thaite añço. Rotó zaibói, boló zaibói, hé sular mazé sarí mikká tiyottot furai zaibói, hóde itará yé bála falla, yé hóde mori baiccót yián táibo de bálla, en hoi zam mari sibi dóro dóile fun bol háiba. Ar edún buzáiyoré zodi ítararé loiyoré, edún buzáiyoré ítararé buzáiyoré zodi buzíyoré aibó de, híyan dahár nozar dóile taráre ar buzáiba yó kiyólla, bura tuta baic nolo. Bura tutaye baic nolo. Hámaka tuáñr bazur hán, bazu, kuçi, de keta meta beggún haçi taçi sede bede gorí felaibó. No dhoraite. Bura tuta. Apke ehón main point-or uore zai. Ki soledde? NUG-r maincé hoódde, añáráre zodi ICJ-ttú appointment dito, añára Rohingyar mamalare sóiyi thíkana mozin foóñsai ditam buli direct hoçé military-re ekkuare dóri, fáñci di, bañdí, loddiyai loddiyai óre rasta rasta goittám. Zodi añáráre zodi ICJ-ttú appointment dito, mane ICJ-r mazé añáráre zodi kobul goittó buli óre. Hone hoódde? Héçe kissú Rohingya ókkole kissú át marer, kissú théng marer, kissú matá marer, engoredde Rohingya íne hoódde. ICJ-r mazé appointment no dewa. ICJ-r mazé no de, no de honor, héçe yó ítara mukammel no, NUG tó mukammel no. Toi NUG-r mazé héndilla uggúa duwa raikké de híine hoódde hotá ín. Tabbe ókkol to bout asé, kuffaror tabbe bout asé. Dindar maincór tabbe gorón faf, nuksan. Bodkar, boddin, bodkar ne, din nai ne asé ne, inde Allaye becók hoi fare. Lekin nozoriya loi uggúa ottówa. Héndilla maincór tabbe goríbolla buli óre kafer zettót, héndilla maincór tabbe goríbolla buli házaro lakó manúic. Aññí buzidde, he Rohingya hoilé akbar maika dor forar. Ei hotallai he Rohingya bekkún Duniyai bekkúa lor horar. Ekku bare bóle giyan loizai dito goi. Hóde añáráre zodi bana ICJ kobul goittó, añára hóde Min Aung Hlaing ore ekkuare Rohingyar gínore support gorí nal gorí félaitam. Engoriyóre Amerikar senetore fusár goilló de, MP sempi Amerikar gíne fusár goilló de, Rohingyalla ki goijjós, kessú no goré. E, we, tuwe, ye, tuwe, muwe hod hoiyé de. Mane foila barot, fisor barot fusár goilló de yó, tuwe, ye, me, ye, im hoiló de. Mane, ó, hintu kessú tolob talob kessú faibo te loibo de héndilla acá borca zodi héndilla dekér héndilla duniyar babote. Hintu kessú dase bai horhora foille kiyá tikká ekkán chance. E hotá yíanolla bóliyoré Amerikar senetorottú baró ki Rohingya íine ki NUG goilto sar gol er goille híine ki bec buzíbo de né? Amerikar uggúa parliamentary memberottú baró zindigi uddá no buzíbo. Ítara hoódde ki Rohingyalla ki goijjós tui? Ye tuwe no hoóis. Ítara en hoói juab dedde óile, tóile Rohingyalla ítara kiccú no goré. Ar Rohingya hodún héçe kissú golibo, goler golito sar goille, endilla hodún zin Rohingya asé. Híine hoódde ki zodi se añárar ei NUG re zodi ICJ goilto dito, buzí ta de ki Min Aung Hlaingor fáñci. Héddur foijjonto loizai dito goi. Bas hóde no de de añáráre, NUG re goilto no de de, giya no de de, híyan hóde golot óiye de. Tuáñra sáñt do na añáráre. Ken? Rohingyare hoódde tuáñra añáráre sáñt do na. NUG hoódde. Tuáñra añáráre sáñt do na, añára ICJ t goli faille, añára tuáñrar mamala yíanoré ekkuare aga foijjonto foóñsai di felaiyum. Óre zodi lamar, óre fusár goille, Amerikar parliamentary member zodi óre senetore fusár goille, Rohingyalla ki goijjós? Ye, tuwe, yuwe, tuwe, muwe, suwe, uwe, tuwe, eddura. Rohingyalla híin goijjé de. Practically kessú nai. Mogor maincóre hoódde ki, íin harata hoóbar, ódode Rohingyar ata hoóbar. Ódode beddoijja Rohingyar ata hoóbar. Ken hoódde, añára, tuáñra añáráre sáñt do, NUG re sáñt do. NUG zodi sáñt fadde óile, Rohingyar mamala yíanoré, ICJ goli faredde óile, hontí hoçé loi zaibói thaniyóre. NUG zodi eçe goli faredde óile. Sáñt do goi nai ítarare, NUG re. Oda hottí só abbar. Ehón NUG ttí sáñt, NUG e Rohingya ttí mager né sáñt? Hítarar fokké ziín asé híin eriya, híinottí mager né sáñt, hítara de sáñt already delo. Rohingya e no faile no fok goi, Bormattí bisar faa foribó. Borma koumottí Rohingya e no faile no fok goi, Borma koumottí bisar faile añárar de asé kui issa kala hoiyóre rakíbo ore. Tóile óre, ukil cúkil ziín asé Gambiyar, ar de asé OIC r uikká tikkár ziín ukil cúkil ziín asé, iínottí, iíne uitarattí sobut ókkol mage, tuáñra añáráre sobut do. Tuáñrar decót hone hoódde, ICJ r ukile hoódde, Rohingyar ukil zará asé, tará. Tuáñra añáráre sobut sabut ókkol táile, híinor zoriya modot goró. Añára military re baintó saidde. Añára military re baintó saidde. Añárattú Rohingyar babote document asé de híin loi añára military re baintó saidde. Tuáñra añáráre sáñt do, ICJ r ukil ókkol ziín asé Rohingyar babote ítara híkka NUG ttí sáñt mager, NUG e Rohingyattú sáñt mager inte. Hondilla sokkorot félai diyé de bazi, gul sokkor no. Gul sokkor no, ibá sairkuinna sokkor. Ibá óilde sairkuinna sokkor. Toi híyanor uore moidde nozor rakí, Zará niki NUG, FNUG loiyóre duñrer, hítara no duñitte bóli añára ek gañtha, ek gandha ói zaitam boi, ekkuare ek dhikká ói zaitam boi. Ya kissú manúic NUG sáñt donor zoriya, hítarar loi milonor zoriya, zeçé 3 bosórot, 2 bosórot óito, héçe 30 bosór laibo. Ekkán antaza ariya, zeçé 3 bosórot óito, héçe 30 bosór, zeçé 2 bosórot óito, héçe 15 bosór laibo. Kiyá manúic adá adá, tin adá borat ói giyói de, hodún ebbe jahil neeli giyói. Foijjá fán gorí goríyore jahiliyoti gorér. Fonná tonná hát gana foijjá fán goríyore, fuat gorí Bormá hotá gín no zane, toi pelinottí lañibar somot dóri fele. Engunottí aikkat bad de eçé pelinottí lañibar somot dóri fele, de tui kittó zor de eçé. Tui de gumamar gaththí, hosarar gaththí uggúa. Maincé súraiye de na. Maincé súraiye de na. Hé, te Kiristan boniyore, girizar mazé ker haçi, Kiristan boniyore Amerika giyé bar no óibo, no óito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baki gán onora tani kesi buziba, dusra hotá beci, beci. Te ki gorí ore gurai ore hoó fore, noile sida gí no uçé en hoó de.